Ayo ikut Samson dan Elsa jalan-jalan guys. Hari ini Elsa sedang merayakan ulang tahun. Samson diajak untuk makan malam dan merayakan ulang tahunnya. Elsa dan Samson juga teman dekat guys. Mereka sudah berteman sejak lama. Kami pun makan malam sambil berbagi cerita dan bercanda tawa bersama. Samson juga tak lupa membawakan hadiah ulang tahun untuk Elsa. Setelah itu mereka pun berdansa dan menari bersama guys. Lihatlah mereka berdua. Mereka menari dan berdansa dengan sangat gembira guys. Sampai semua orang melihat mereka berdansa. Ayo komen selamat ulang tahun untuk Elsa guys. Jangan lupa subscribe dan like-nya ya guys.